d-tenniḍ d tidet. Nekni akka s Leqbayel, axaṭer akken i k-d-nniɣ yakan zgelina, nettu leɛnaya-nni n zik, ugar d acu i teqqar Ḥayat zgelin, d acu i ilaq ad nẓer. Zik tella leɛnaya n tmeṭṭut. Yemma ad tt-yerḥem Ṛebbi, bac ad yi-d-tessefhem d acu i d azal n tmeṭṭut zik di taddart-nneɣ. Tella lemgarda ɣef temgerḍt gar yiwet tfamilt ur d-qqareɣ ara amek i s-qqaren, akked yiwet tfamilt nniḍen i yeqwan mliḥ, teǧhed mliḥ. Tesɛa irgazen aṭas. Tesɛa irgazen aṭas, tesɛa idrimen aṭas, mačči d ayen i zemreɣ ad d-iniɣ. D acu i ixeddem wergaz-agi-ni i imeḥquren akkagi bac ur t-neqqen ara? Yetteffeɣ s tmeṭṭut-is. Xaṭer di leɛnaya n tmeṭṭut ur yezmir ara ad k-ineɣ yiwen. Ass-agi-ni ad k-izru zdat n warraw-ik, zdat tmeṭṭut-ik, yerna d ṭṭallayen, yerna ya Ṛebbi ma menɛen lǧiran. Twalaḍ d acu i d-qqareɣ belli d acu i d tamurt n Leqbayel? Tamurt n Leqbayel d agerruj, yifen igerraj akk n ddunit. Ama ilmend n tasekla neɣ n tisura, ama ilmend n leɛwayed, ama ilmend n tuddsiwin, ama ilmend uzekka. Xaṭer azekka d tamurt n Leqbayel ara ɣ-d-imenɛen, d tameslayt-nneɣ, d leɛwayed-nneɣ, d ayen i d-ǧǧan lejdud ara ɣ-imenɛen. U mazal-it ar tura. Il n'est pas dépassé comme on écrit agreste, arriéré, zik qqaren-aɣ les sauvages de toute manière. Donc, mais ayen ur ẓrin ara, c'est que nous étions des sauvages très en avance sur les autres peuples civilisés. Très, très en avance. Iṛumyen kecmen-d weḥd-sen, ufan-d lminat, ufan-d les chantiers navals, lmiɛṣrat uzemmur, ufan-d ayen at, tiliwa. Tiliwa, ufan-d ayen at, iḥeddaden ixeddmen lemkaḥel, xeddmen ibeckiḍen. Zemreɣ ad d-iniɣ même, yettafeḍ lfuci Aɛebbas, d win i ɣ-ukren Imarikanen, i wi qqaren le long rifle. Le fusil long rifle n akkagini, yettak acbi ar lfuci Aɛebbas. Deg At Ɛebbas xeddmen ula d lemdafeɛ. Amek akka, ayen i qqaren, nekni, nous sommes des sauvages, nekni. Nekni, xaṭi, nezwar leǧnas, nezwar ayen at, igduden, s wacḥal ar zdat. Tezmireḍ ara ad tafeḍ agdud di teswiɛt-nni, uqbel ad d-kecmen Iṛumyen, tamurt n Leqbayel tif timura-agi n Yuṛupa. Tif-itent s waṭas. Ama ilmend ublalas neɣ n tadamsa neɣ ayen i qqareɣ nekkini le mode de production kabyle, c'est-à-dire économique, ama ilmend institutionnel, ama ilmend la sociologie, ama ad tettafeḍ, nekkni heddren-aɣ-d, ak-iqqar, wi mi qqaren akka, tameṭṭut rran-tt akka, tameṭṭut, nekk wwḍeɣ-d ar dagini, ẓriɣ, ruḥeɣ ar tmurt n Legliz, mi heddreɣ d Igliziyen, ad qqaren, yerna ɣriɣ-t. Ha, ayen at, d tilawin i tteqqnen, ttḥadaren iɛudiwen. Ttḥadaren iɛudiwen, ad rren iɛudiwen deg rrif, ad qqnen tilawin bac ad jebdent lemwaber neɣ ad jebdent ayen at, taɛkemt. Nekkni ad ttruḥun ɣur-neɣ, ad qqaren, tameṭṭut n Leqbayel tenṭer. Ḥadret qbel ayla-nwen, umbeɛd tazzlem-d ar wayla-nneɣ. Akka. D ayagi ma tebɣiḍ, d ayagi akk i ikecmen akken i d-nniḍ akken zgelin, takufḍa-nni, l'aliénation-nni i f-id-tmeslayeḍ akken zgelin. Acuɣer? Axaṭer nekk i cfiɣ-d akka, ma samar as-iniɣ i baba, nettqeṣṣir akkagi, ma yella nemgarad d yiwen, neɣ d lǧar, neɣ akkagi, d ayen i yellan. Nniɣ-as, acuɣer akkagi, a baba? Acuɣer akka? Yeqqar-d, a mmi, d lqella n tmusni i ɣ-igan akka. Mi ara d-tmagreḍ yiwen ur yesɛi ara tamusni, d acu ara txedmeḍ? Tessefhem-it, neɣ neɣ-it, neɣ ur ẓriɣ ara d acu ilaq ad tessefhmeḍ. Nekni d ayagi, zik-nni nesɛa lɛuqal, nesɛa imeskanen, nesɛa imusnawen, acku ur ifhim ara yiwen, t-id-issefhem. Cfiɣ-d akka, massa meẓẓiyeɣ di tejmaɛt, werǧin, akken i qqaren akken s tefransist, ad s-yini i yiwen, je ne suis pas d'accord, ur mwafaqeɣ ara yid-k. Werǧin ad s-tesleḍ i yiwen akka. Ad s-yini, d awal lɛali i d-tenniḍ a flan, ulamma ad d-rnuɣ deg wawal-ik. Jamais, jamais, akken i qqarent temɣarin, ad s-yini ur mwafaqeɣ ara yid-k. Jamais. D awal lɛali i d-tenniḍ a flan, ulamma ad d-rnuɣ deg wawal-ik. S-iqqar ara ayen i d-tenniḍ akkenni ur illi ara, neɣ d lekdeb, neɣ iɛewwej, neɣ icceḍ, neɣ xaṭi. Ad d-rnuɣ deg wawal-ik. Win ifhem belli yella kra i t-ixuṣṣen. Wayeḍ ad d-ikker daɣen ad s-yini nekk ad d-rnuɣ deg wawal-ik. Yenna flan n taddart flan, lɛerc flan. Akka i tezdi neɣ i teẓdi tmurt n Leqbayel. Xaṭer si lɛerc ar wayeḍ, si taddart ar wayeḍ, tella tmusni. D ayi i yeẓḍan tamurt n Leqbayel zik. Ass-agi-ni, ad truḥeḍ ar yiwen, ur iẓri ara ula d acu i d-iǧǧa baba-s, neɣ d acu i d-iǧǧa yemma-s, neɣ d acu i d-iǧǧa jeddi-s, neɣ acuɣer. Xaṭer yesɛa l'ordinateur zeɛma, axaṭer d ajenyur zeɛma, akken i d-iqqar akken baba, ad t-yerḥem Rebbi. Yenna-k Lezzayer a mmi, ad tesɛu aṭas ijenyuren, ad xeddmen aṭas n tmacinin. D acu? Akal ur t-ssinen ara. Ufiɣ akka. Uliɣ d asawen ar udrar, yeɣli-d akkagi ṭṭlam, ṭṭalayeɣ akkagi, d tilawin i yeswayen tibḥirin. Irgazen atni deg lqahwa. C'est la modernité, ça. Alors, la modernité, comme ça, je préfère devenir le plus grand sauvage de la terre. Vive la tribu kabyle, la plus sauvage qui soit.